tale ga ni lagasere ena noda vanua, mai noda vulagi tiko ena mataka edaidai, Kiti Vunisasari. Ni bula vinaka turaga Tau. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka tale na turaga na marama ni vakadau vamuria na sala ni kakaburaki vinaka qo, ni vakarorogo tiko mai na mataka nikua. Kidavaki kemuni tale tiko yani na mataka nidai, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara. Au kila ni vuqa sara vei kemuni na nanamaki tiko mai na matailawalawa na Senidawa ni Delai Dokidoki, na nodratou katokatoni vou, mai ciqomi rawa sara tale tiko ga ni siga vinaka edaidai. Ia me na soli sara tale ga na gauna, rawa ni na vakamacalataki na sere ya, O Cei Me Beitaki, ya na katokatoni vou. Kiti Vunisasari. Vinaka. Na sere qo, na yaca ni sere qo e dua toka na taro. O cei me beitaki, kau vakabauta ni taro qo e taroga tu e dua na iwase levu ni lewe ni vanua e Viti. Ni da vakamuria na veika e yaco tiko ena noda vanua nikua. Sa sega ni, sa vakayali na irairai kei Viti eda dau kila. Na laba sa vaka e ka rawarawa wale tu. Na waigaga ni veivakamatenitaki, na kena veimataqali sa curu seseta na noda vanua. E levu na ka e yaco tu qo, sa tekivu me basika na lomatarotaro qo. E vaka tiko kina na taro qo, o cei me beitaki, so sa dusia na lotu, so sa dusia na vuvale, so sa dusia na matanitu kei ira na veiliutaki. Ia e tu kece tu na noda dui tavi ena noda vavinakataka na noda bula kei na noda ilakolako, me vinaka kina na noda vanua. Na sere qo e vakaibulai keda wale tu ga. Ke rawa wale ga me da tu vata na matanitu, na vanua, na lotu, me da laveta na leqa kece qo, baleta e tiko e dua e rawa ni walia na leqa qo. Na sere qo e buli, e yavutaki toka ena dua na vakabauta. O Jisu ga na iwali ni leqa eda sotava tu qo. E sega ni rawa ni da na tarova, sa yaco sara tu ga qo na kena gauna donu. Io, na tamata ga ena raica toka na nona ivakabula, tamata ena vakabulai mai na leqa sa tekivu tara na noda vanua. E toka mai ga na ibalebale vakacaca ni sere qo, O Cei Me Beitaki. A dina. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani dau vota tiko mai ena mataka vinaka nikua. Da rogoca mada na italanoa ni sere ya. Senidawa ni Delai Dokidoki ena veiliutaki maqosa nei Kiti Vunisasari. E mai tuburi au voli na luluvu. Ni vakasarava na lolo sauku. Se na iubi ni rarawa solevu. se na vanua, matanitu beka me rawa ni walia. Leqa levu sa tu, meda tu vata. Ia sa dina ka dina taucoko na kena ya na siga levu vinaka edaidai, ia na matai ni ka me daru na tarogi kedaru e cava e rawa ni daru na cau kina me baleta na tikina oya ka ulutaga levu tiko ni da sarava ni lako curumi tu na gauna nikua, e. Ia va vei kemuni dau vo tiko mai na Senidawa ni Dela i Dokidoki ena veilotaki maqosa nei Keti Vunisasari. Turaga tau, kena balebale na voqa ni domo e toka kina, o cei e lagata toka na kena ya? E rogoci tiko ga kina na domo i noqu gone ga. So, sa yasi keirau sa veivuke vata tiko ga na sere so era dau kerei mai loma ni vuvale. Oka tale tiko ga kina na sere vakosipeli, me vaka ni sa laga sere vakosipeli tiko ko na gauna qo, e. Oi. Sa dina, au rogoca, au raica tiko dua na kena qo na Rogoci Au Noqu Kalou, sa yasi koro i gospel. Vei kemuni na veiwekani era na talanoa mada kina o turaga tau, Noqu Momo Keti. Vinaka, kila levu era sa rogoca tiko na vakalailai na sere na kena biu tiko na ivolamata. E rorogo makawa tu na sere qo, au mada au se dau rogoca makawa. Vaka e sega soti tu ni kauta na yaloqu. E lagati tiko ena vosa beka va-Aferika, me vaka lagata o Alpha Blondy qo. Au dabe tiko vaya, au mai loma ni vale, au qai vaka meu rogoca vaya, au tiko mai na sere, sa qai vaka e dreta na daligaqu na rorogo ni sere. Dina sara. Au sa qai tekivu vakamuria toka vakamalua. Sa qai vaka e tarai au e dua na mosi ni vaka au vakila na expressions kece e vagataka toka o koya na turaga qo na nona laga tiko na sere. Vaka e dua na ka e vakasaqara tiko e sega ni kunea. E dua na ka e vinakata qai sega tiko ni rawata. E dua na mosi e tarai koya na nona vinakata tiko e dua na ka. E ya na kena ibalebale vei au, ia au sega ni kila na cava na ibalebale ni sere. Baleta ni vosa toka va Lomaiviti, e? Io, one of the Sa dina. Vanua sara ga ya sa qai vaka e kauta na yaloqu. O yau meu vola mada e dua na sere. E dua me vaka e vakatautauvatataki ni dua na tamata e vaqara tiko e dua na vakacegu se tarai koya tu beka na oca na katakata ni siga, na vanua drava i siga. Mai vaqara tiko koya e dua na vanua me vakaruru kina. Au qai semata na vakasama vaivolatabu. Na iyaloyalo ni vatu levu sa i koya na Kalou vakataki koya sa o Jisu Karisito na Luvena. Na vanua e vakacegu kina e dua na tamata se na ulunivanua e taka mai kina na noda ivukevuke na tamata. Dina sara. E vaka tiko ga ya, vaka ni da vakasaqara tiko na vakacegu, ia e tu ga na vakacegu, o keda ga eda qai drotaka tiko, eda qai calata tiko. O ya waki iko tiko ga mai kina. E waki iko tiko ga mai kina. Ia sa da sotava tiko ga kina na kena dredre kei na kena leqa nikua. Bibi tiko ga kina na icolacola. Io, o ya beka ga vaka e na tagi sara ga ni nona gagadre, rogoci au noqu Kalou. Mai na noqu karamaca, na noqu viakana, na noqu leqa. Na dredre ko da sa sotava tu nikua. E via veiwekani toka ga kei na matai ni sere tou a vakatagitaki taumada, e. Dina sara. Ya tiko mai ga na kena balebale. Koya qo e vaka me sirova, vasirova vakatitobu sara yani kei na wai titobu, e. Nanuma sara na kena vakasama bibi. Ia, dina sara. Ia, vei kemuni na veiwekani ni dau vata tiko mai na siga vinaka edaidai, lagata tale ga na kena Saiasi, kauta o koya na kena vakayalo. Ia, vei kemuni dau vata tiko mai na katokatoni vou oqo ena siga vinaka edaidai. Saiasi Koroi Gospel ena mataka vinaka nikua, oqo na kena ikavou. Yali mai vei au edai na vakacegu. Au masutu, ciqomi au, au gagadre dina. Meu cegu mada ga vei kemuni ga. Me vaka ni sa tagica na wai drodro. Na me kila e noqu tale ga sa vaka kina. Au karamaca dina ka yali na vakacegu. Gadreva dina tu na nomuni loloma levu. Sa i kemuni iyaloyalo ni vatu levu ena vanua. vakarautaki na cegu ga. Sa i kemuni na ulu ni vanua e taka mai kina na loloma. Na ivukevuke kece e yaga ki vei au, au gadreva ga. A nomu ni loloma ga, bula cava tu kina. Bia na noqu cakacaka, vakasivita kece ga. Sa mai ena savasava, koli noqu cakacaka. Sa sereki ka galala, sa tavi noqu karamaca. Noqu Kalou, rogoci au, tagi oli vutugu. Sa yali mai, mai vei au edaidai na vakacegu. Au masutu, ciqomi au, au gagadre dina. Meu cegu mada ga tu kina. Bia na noqu cakacaka, vakasivita kece ga. Sa mai ena savasava, koli noqu cakacaka. Sa sereki ka galala, tavi noqu karamaca. Tale ga o koya. Ena siga vinaka nikua ena nodaru iwase ni gauna ni vakatawa. Kena ibalebale qai namaka tiko na sala ni kakaburaki na Viti FM na kena dau rogoci tiko ena siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu sara, Kiti Vunisa sara. Ni vakacegu vinaka, sa vakanuinui vinaka levu tale ga vei